Qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yog cov nyob rau hauv YouTube los yog nyob rau hauv Facebook thiab. Hnub no ces peb yuav khi hlau no na, yam twb khi hlau tas tshuav ib tug ntawd ces yuav khi tag kis yuav ntaus npej rau ces yuav thev qha thiab yom. Cov no yog cov di cij na, cov tsheb nyuam qhuav thauj tuaj nchuav pas tas. Tsev nram no na, lawv tsev kuj loj kawg, no yog 9 khu 10 yom, lub tsev no. Cov xais thiab cov him kut no ntau kawg nkaus thiab. Qhab siab tas sim neej na lub tsev no na, coj nej sawv daws mus saib txog nram no thiab na yom. Sawv daws tsis coj saib nej txog qhov no na yom. Loj kawg nkaus na, peb hoob pw nkaus lub tsev no, hoob no yog bias tawm yom, no yog lawv bias tawm na, hoob no loj kawg nkaus thiab lub tsev no. Loj kawg nkaus, puag nram no qhov no lawv cov txhub av kom txij nkaus peb the tus qha no, tus qha hlau no ces ua the txij nkaus puag saum no thiab ces lawv mam li thun av rau yom. Mam li thauj av coj los txhub rau tej zaum ntshe yuav ntev me ntsis thiab na phooj ywg sawv daws. Tshuav cov xaum no twb tsis tau the, the qha tas li mam li tuaj the xaum thiab. Cov qha pem no yog qhov tuaj hauv phwb, hauv phwb dis tuaj no yog hauv tooj av tuaj yog 80 na tus no na. Tsis yog tus no, yog sab pem no yog 60, 80 yom, tus sab nrad yog 1 mev nkaus na. Sawv daws tseem kho tas zog tsam no, no tseem kho tas zog. Kho tas zog yom phooj ywg sawv daws. Los txog no pem no, tshab plaws tom no los rau pem ob lub mob nyob pem no thiab. Ob lub mob no, no yog lub mob peb do do xi mas yom, peb do lub no xwb na. Yog thaum leej twg los saib lawm thiab thov pab nias subscribe los yog pab tsa ntiv tes tuaj rau kuv thiab phooj ywg sawv daws, sib txhawb nqa sib pab rub tes thiab yom. Nram no na yom, peb qhov chaw nyob ces nyob nram no na, peb qhov chaw nyob na. Kho tas zog li no thiab. Tus no lawv muaj qhoob dhau na, tus no na. Tus qha lawv muaj qhoob dhau peb tseem yuav kho thiab yom. Peb qhov chaw nyob nyob puag nram no na, qhov chaw nyob zoo no nyob lub me nyuam tsev npua xwb na.